Delegasaun reprezentativu Komisaun Permanente ASEAN hamutuk na'in 10 iha Tersa loron 3 fulan Setembru ne'e to'o hikas iha Dili. Durante iha Timor-Leste, líder reprezentativu Komisaun Permanente ASEAN sei halo avaliasaun ba Timor-Leste iha área polítika no seguransa. Atu nune'e reprezentativu Komisaun Permanente ASEAN bele foti ona desizaun ba Timor-Leste nia viabilidade atu sai membru permanente ASEAN ba dala 11 ka seidauk. Atu haree, diskute uitoan kona-ba preparasaun ita-nian atu tama iha ASEAN ne'e halo nu'usá. Ita iha momentu ne'e ita hakarak atu dehan ba sira buat hotu-hotu ne'ebé mak ita iha, kapasidade ne'ebé mak ita iha, atu asegura ita-nia integrasaun ba ASEAN, ita atu reafirma nafatin ita-nia komitmen, ita-nia determinasaun atu hola parte iha ASEAN. Ita sei dehan ba sira katak Timor-Leste bele tama i ita bele kontribui, ita sei la lori naha todan ba sira, mas ita prontu hamutuk ho sira lori naha ASEAN ninian, lori naha komunidade ASEAN ninian atu ba oin. Ita iha kapasidade finanseira, ita iha kapasidade organizasaun ba eventus ASEAN ninian, ho tan sira seluk ita hala'o atividades lubuk boot ida ne'e. Ita hatudu katak ita bele kontribui, ita bele organiza eventu boboot sira hanesan ne'e, inklui kapasidade ita-nian atu organiza eventus ASEAN ninian iha tempu oin, kuandu ita tama ona iha ne'ebá. Hamutuk ho sira ita halo iha parte defeza i seguransa ninian. Ministériu Interiór sira mós sei to'o iha ne'ebá, sei bá hamutuk ho nivel tékniku sira atu esplora, atu diskute sasán ne'ebé mak ita iha, sasán ne'ebé mak ita seidauk iha, sasán saida mak ita bele halo hamutuk ho sira atu eleva ita-nia kapasidade defeza i seguransa ninian. Líder reprezentativu Komisaun Permanente ba ASEAN sei estadia iha Timor-Leste durante loron tolu, loron daruak, kuarta loron 4 fulan Setembru tinan ne'e, sei enkontru ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo. Sesaun loraik sei enkontru ho Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru, Hermenegildo Pereira, Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares Fidelis Magalhães. No loron datoluk, kinta loron 5 fulan Setembru tinan ne'e, sei enkontru ho laureadu Nobel da Paz José Ramos Horta, no mós eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo, Banku Mundiál, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku no UNDP. Aleinde ne'e, delegasaun reprezentativu Komisaun Permanente sei hala'o enkontru mós ho Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé de Jesus Amaral, no Ministru Defeza no Interiór interinu Filomeno Paixão. Loron dahaat sei enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Enkontru mós ho Diretór Jerál Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Tékniku ba ASEAN, inklui Diretór Jerál Tékniku Ministériu Justisa, no mós Diretór Jerál Ministériu Defeza, ho ekipa tékniku. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN.